Ошо көндәрдә безнең кадерләребезнең Фәнүзә һәм Илшат Зиянбетовтарның 60 яшьлек күркәм юбилейлары булып үтте. Улар Ырымбур калаһында танышып, кавышып, матур итеп гомер иттеләр. Ике балага Илгиз менән Ритага гомер бүләк итеп, үстереп, олы юлга бастырдылар. Хәзер Фәнүзә апай менән Илшат ирнә, Алмалай ейән-ейәнсәренә, Данил һәм Риянага бәхетле өләсәй һәм картай. Килене Ларисага, кияүе Булатка изгелекле кайна менән кайны. Тырышып эшләп, хаклы ялга сыгып, атайыбыз менән әсәйебезнең ятимһерәп калган дөньяларына ямь өстәп, ян өреп, Төпсән авылына кайтып, гүрләтеп дөнья көтәләр. Улыһына ла, кесеһенә лә һез кешелекле һәм изгелекле, юмарт һәм ярдәмсыл, кәңәшсе. Шуңа күрә үзегез олы ихтирам казанганһыгыз. Күрше-тирәләр менән дус, бердәм булып, тугандар кайтканда өстәл тулы хөрмәт әзерләп, кунак итеп каршы алалар. Без рәхмәтлебез туган йортыбызның тәҙрәләрендә ут һүнмәгәнгә, аллы-гөлле, шау сәскәле гөлдәр шиңмәгәнгә. Фәнүзә апай авыл мәдәният йортының алыштырғыһыҙ артисты ла булып китте. Унһыҙ бер генә сара ла үтмәй. Сәхнәлә йырсы ла, бейеүсе лә, яңы йылда Ҡыш бабай ҙа була. Һеҙҙең юбилейығыҙ менән ҡайнар ҡотлап, иң изге, яҡты, матур теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Уй-ниәттәрегеҙ тиң, тыуыр таңдарығыҙ тыныс, һаулығығыҙ ныҡлы булһын, оҙон ғүмер итеүегеҙҙе теләйбеҙ. Ғаилә бәхете, балаларығыҙҙың игелектәренә, уңыштарына һөйөнөп йәшәргә яҙһын. Фәнүзә апай менән бер көндә, 28 февралдә, беҙҙең иң оло еҙнәбеҙ Фәйизов Фәнис Нәзип улының да тыуған көне. Ысын күңелдән һине ҡайнар ҡотлайбыҙ. Фәриҙә апай менән ҡулға-ҡул тотоношоп, 40 йылдан ашыу Мораҡ ауылында татыу ғүмер итәләр. Артабанда иңгә-иң терәшеп, балалар шатлығында, һау, сәләмәт, бәхетле булып, беҙгә үрнәк булып ғүмер итергә яҙһын. Иң изге теләктәр менән туғандарығыҙ Фәриҙә менән Фәнис, Сабит менән Альфира, Самат менән Фәнүзә, Розалия менән Ринат һәм уларҙың балалары. Хөрмәтле Фәнүзә һәм Илшат Зиянбетовтар, яҡындарығыҙҙың изге, ҡайнар теләктәрен моңло йырға ҡушып юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Көтмәгәндә сәскәләрҙе ҡапланы ҡар. Донъя булғас, бындай хәлдең булғандары бар. Минең дә бит бурандарда аҙашҡаным бар. Өшөгәндә йән йылытыр, туғандарым бар. Минең дә бит бурандарда аҙашҡаным бар. Өшөгәндә йән йылытыр, туғандарым бар. Ҡарҙарҙың һалҡынында шиңде сәскәләр. Донъя булғас төшөп тора башҡа бәләләр. Минең дә бит төрлө хәлгә тарығаным бар. Ауыр саҡта ярҙам итер йән дуҫтарым бар. Минең дә бит төрлө хәлгә тарығаным бар. Ауыр саҡта ярҙам итер йән дуҫтарым бар. Сәскәләрҙең
арахында қызыл розалар. Дүния бұлғас бар шатлықтар, бұла қайғылар. Менің де бит қойғыларға суңғандарым бар. Қайғыларды шатлық етер туғандарым бар. Менің де бит қайғыларға суңғандарым бар. Қайғыларды шатлық етер туғандарым бар. Қайғыларды шатлық етер достарым